Serukira igihugu c'Ubushinwa ngaha mu Burundi ahejeje kwakirwa na nyenecubahiro umutambukanyi wa nyenecubahiro umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi, akaba yari yaje kugira baganire ku migambi isanzwe irangurwa na nyenecubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu abicishije mu rwego OPDD Burundi ndetse no muri Fondation Bonne Action Umugiraneza. Muri iyo migambi hariho iyisanzwe imaze igihe iriko irarangurwa ndetse n'iyindi mishasha yagomba ko baganirako, aho ico gihugu c'Ubushinwa cifuza kubandanya gishigikira. Ubwa mbere rero yabanje kumukeza kw'ihwaniro ry'abakenyezi b'indongozi aheruka gutunganya. Musanzwe muzi ko hariho n'intumwa zivuye mu gihugu c'Ubushinwa zari zitavye, bakaba rero izo ntumwa zishima ko vyagenze neza kandi nabo nyene bafise ico bahungukiye. Yahejeje rero baragaruka ku umugambi witwa Panda Park. Uwo mugambi nawo ukaba awukora ucishwa muri Fondation Umugiraneza, ukaba ujanye no gushigikira abanyeshure, cane cane ba ntahonikora, mu kubaha ibikoresho vyo kw'ishure, aho haba harimwo n'ibijanye no gufungura, ibikoresho bakoresha mu gufungura, nko ku mashure asanzwe rero afise wa mugambi wo gufungura ku mashure. Abo banyeshure rero biraheza bikabafasha haba muri ivyo vyo gufungura ndetse n'ibikoresho vyo kw'ishure. Ubu mwaka rero hariho ibindi bikoresho biheruka kuza bishika 5000, bizoheza rero bigahabwa abanyeshure vuba. Uwundi mugambi ni uwujanye, ni mushasha, aho igihugu c'Ubushinwa naco kigomba gushigikira umugambi wo gufungurira abana ku mashure. Mukaba muzi ko nyen'icubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu abandanya awushigikira ndetse aganira n'abashobora kugira ico baterereye kugira ushobore gushikira abana bose mu gihugu. Ico gihugu rero kikaba cemeye naco guterera muri uwo mugambi ibahasha ringana n'umuriyoni n'inusu w'amafaranga y'abanyamerika. Ayo mahera rero akazoca acishwa mu ishirahamwe PAM, kuko ariryo risanzwe rishigikira leta y'u Burundi mu gushira mu ngiro uyo mugambi. Iruhande yaho hariho n'iyindi migambi ijanye n'igisata c'amagara y'abantu, nayo nyene bazobandanya bakorana, ibijanye no gushigikira umunsi mukuru mpuzamakungu wo kurwanya ikiza sida, wamuhimbazwa nawo nyene buri mwaka igenekerezo rya 1 Kigarama. Nawo nyene ico gihugu kikazobandanya kiwushigikira nk'uko vyahora. Ibijanye n'ibindi bisata vyo gushigikira abenegihugu nabo nyene bafise ingorane zo kwivuza mu bijanye na ya ngwara ya cataracte n'ibindi, aho naho nyene abahinga b'Abashinwa bazobandanya bafasha. Ndetse no mu gisata c'uburimyi naho nyene hariho imigambi itari mike nayo nyene bamenyesheje ko ico gihugu kigiye kubandanya gishigikira.